Ettevõtte juht on Ken Kort, kes on Eesti Malaliidu president ka. Eestis nad opereerivad näiteks Britten Normani lennukiga Ruhnu, Pärnu, Kuressaare liinil. Nad on Eestis esimene ettevõte, kellel on Taimandi lennuk üldse, mis on väga äge. See on hästi juhka ja ilus lennuk, väga eksklusiivne. Hetkel neil vist on lennukiparki kuulub äkki 8 õhusõidukit. Seal siis ongi eri tüüpi lennukid, Robinson 44 kopter. Ma sain erinevaid turundusülesandeid teha. Ruhnu lennundusseminari korraldamine, kus siis koostöös Kinni ja ta naisega panime siis kokku kava, korraldasime logistikat, majutus, kõik täpselt nii, nagu ikka kõik, mis ürituse korraldamise juurde kuulub. Üks asi, käisime Tommy Cashi pildistamisel näiteks Piaggio lennukiga, see oli vinge ja meeldejääv kogemus. Ja hiljem, kui ma nagu mõtlesin ja analüüsisin seda, siis see tunduski nagu eriti vinge just minna era- ja ärilennundusega tegelevasse ettevõttesse, kuna selle alaseid teadmisi otseselt niimoodi ei olnud. Ja kuidugi siis nähagi kohe otse tegevjuhi käelt, et kuidas ühte ettevõtet juhitakse. Ja ma võin ausalt öelda, et mul oli meeletult võimaluste rohke ja äge suvi. Ma kindlasti soovitan kõigile sinna proovida. Siin Tommy Cashi pildistamist juba mainisime, see oli äärmiselt huvitav. Seal tuli palju viperusi ette, aga üldiselt sujus hästi, väga vahva kogemus. Aga üks selline eriskummalisem või võib-olla ka huvitavam asi oli näiteks äridiplomaatide aastakonverents, mis siis Panaviatiku angaaris toimus. Ja meie Taimant TA62 oli seal siis eksponaadiks. Ja põhimõtteliselt see olukord oli niimoodi, et ühel õhtul Ken helistab mulle, kell oli siis juba, ma ei tea, 8, 9, millegi sellist, helistab mulle, et meil on võimalus homme minna, et meie lennuk on seal angaaris eksponaadiks ja kas oleksid nõus, et kiirelt nagu siin teed mingisuguse infotahvli või midagi lennuki kohta ja homme siis läheme sinna äridiplomaatide konverentsile ja läksimegi.